sampai ayat 7 Al-Fatihah kamu ngorok kayak gini. Khairil. Karena artinya bisa rusak tahu. Harusnya menggunakan huruf gho, bukan kho. Karena kalau kamu baca dengan khairil makhdubi, artinya akan jadi kebaikan orang-orang yang engkau murkai. Padahal arti seharusnya adalah bukan orang-orang yang engkau murkai. Bahaya banget kan? Ikutin tips dari aku yuk, biar huruf lo kamu makin sempurna. Huruf lo dan kho itu sebenarnya mirip banget tahu. Mereka keluar dari satu makhraj, yaitu tenggorokan yang paling atas atau adnal halq. Lo dan kho memiliki 3 sifat yang sama, yaitu rokhawah, mengalirnya suara, isti'la, terangkatnya pangkal lidah, dan infitah, rongga mulut terbuka. Terus bedanya di mana? Perbedaannya hanya pada sifat jahr dan hams. Lo memiliki sifat jahr, artinya nafasnya terputus. L. Sedangkan kho itu hams, udaranya mengalir. L. Analogi simpelnya, mereka itu seperti adik kakak yang keluar dari rahim yang sama. Adik kakak pasti banyak sifat yang mirip, tapi ada juga sifat yang berlawanan. Contohnya, jahr dan hams. Mereka itu berlawanan. Di sini letak kerentanannya. Kalau huruf lo dikasih hams, maka jadi huruf kho. Kita buktikan dengan mensukunkan hurufnya. L. Oh ya, jangan mengkol-kolahkan huruf lo ketika sukun ya. Contohnya kayak ghairil maghdubi. Tidak ada hams ketika huruf lo disukunkan. Maka lakukan juga ketika dia diberikan harokat. Lo, li, lu, baglo. Ghairil maghdubi, bukan khairil maghdubi. Jadi hati-hati ya pada huruf lo dan kho, karena mereka sangat mirip. Menurut kalian huruf apa lagi ya yang mirip tapi beda sifat? Tanggal 25 Januari 2026, aku akan ngadain webinar Al-Fatihah Mastery. Materinya nggak cuma buat pemula, tapi cocok buat kamu yang sudah belajar dan mau memperdalam lagi. Juga buat guru Quran sebagai bekal untuk mengajar. Kita bakal belajar 4 jam full. Kamu nggak cuma dengerin aku, kamu juga dapat kesempatan buat talaki dan dikoreksi langsung sama aku one on one. Plus dapat sertifikat penilaian. Link pendaftaran di bio ya.